Isuda ay ayaton biya grasa kuni sabat ni sagtunggal maysa kun maysa. Salamat Ama sa iyo po, walang hanggang papala dahil pinagkulag mo sa aming Espiritu Santo na siyang mapatnubay sa amin. Pag may pay na marud ka na kayo dagiti surat kas pakauna. Kadagiti sungin kay nanan apan nagserbi kadagitoy akaurat ng pagmitikas. May pay dalang mga Diyos ang awis iti may sa kanmaysa tapno iti tostay iti bana na may pay kadagito ay tapos Iti surat masarakan iti Colosas 2:17 nga agpatingga iti 22. Iti maulog iti surat pipilin tatak mo kayo dyan dagiti dakes nga sursuro. Iti 17 dagitoy banbanag isuda idi iti aniniwan dagiti banbanag mo maingam ibagi kukwa ni Kristo di kay kumapakukaw ti kundunayo babaan ti siya sinuman nga agin papakumbaba ken gapu iti panagrupkat kada iti anghel nga talged kada iti banbanag anak na asi papalangkwad gapu iti panunot na alinalasag kasaan nga talinoy iti ulo aga ken kuana amin abagi idinto mataraunan ken masangal gapu kada iti nagsusuupan ken ururat rumang ay tirarang ay anadyosan, no natay kayon, anay kanunong ken Kristo iti may papan, karagiti na inlubungan na sursuro, apay-apay, akas lagbibiyag kayo babaan ti lubong, nga tulog kayo karagiti al-alagaden, di kay iganan, di kay ramanan, di kay sagidan, ba impiros na maudi, banbanag amin na mapukaw da, iti pan nakaramat da, mayan nurot, karagiti bilbilin, ken sursuro, dagiti tattao, punto. dagito naman ay ayaton nit may pakaw na kadagito puso iti may sa kanmaysa. Kas panakaisagana ay ayaton kadagiti sumanan na nabertot apag karaon iti may sa kanmaysa. Tapnoy jay mabalinan nyo kumangarot iti mapnag ay tapnoy iti kasta kadagiti sungat da kadagiti aglikmot iti maysa ken maysa kada kayo at ako mga rod na nagkunasged apan nakaaw ken tapno iti kasta ay ayatan idangan nagmawatan ko mga rod manen iti maysa ken maysa kada kayo dagiti isungin kaya pagsat tawan kuna nga rod ay ayatan idangan nag iti naibasa tinagbabatan ti maysa ken maysa kada kayo di kay kumangarod ipangruna iti daytoy ano takunan mi kada kayo ken nabayagan nga da ngayon unoy mi ti maysa ken maysa kada dagiti panangipang pangruna yu kuma ay ayaten ti pannakawis yu ti na espirituan na panagtidya ngem gapunay ayaten tadda kayo iti daytoy alubong wan sumurot kayo dagiti isu paglentegan iti lubong ngem san kumangarod nga isuda dagiti may pangruna kada wen takunan mi kada kayo ti agdama kasasad ti maysa ken maysa kada kayo. Iti daytoy na kay parsuan ti maysa ken maysa kada kayo adda makita yu dagiti suwami na ban. May pakita da kada kayo tapno iti kasta mabalin yu kumangarod a panunutan. No anya ay ayaten tinakaayaban iti maysa ken maysa kada kayo iti daytoy nagdiswan dagiti saka iti maysa ken maysa kada kawen kud no launay kayarigan na kumakada kayo ay ayato no may kabil dagitoy nga rod alas lasag iti maysa ken maysa kada kayo isumot lang nga nangipukpukan wenno nangipuyutan iti Dios iti amos ti maysa ken maysa ken nagbiagan dagiti karkararway iti maysa ken maysa kada kayo tapno ti kastag serbi kayo nga rod iti isu ay ayaten anang buludan yu iti daytoy Katlo da ay ayatan nga mailitan dagitoy alas lasag iti maysa ken maysa kada kayo wenno kas iti mapaspasamak iti agdama. Amay pupok dagiti sungarod alasag iti maysa ken maysa kada kayo wenno ti kinatawo yu iti daytoy lupo. Kunahan nyo ay ayatan idangan na
Agsiwarak iti kapanunutan iti maysa ken maysa kada kayo dagiti kayatan nyo nga aramidan kuma. Ana imbag ay ayatan ken pakaragsakan dagiti isu abagbagi ti maysa ken maysa kada kayo. Ada maysa banag sana mabalin nga maipupok iti tunggal tao ay ayatan ida. Isu na mabalin na pagserbi iti Dios uray saan kumangag balin iti lasa. Tapno iti kasta ay ayatan nida nga anak agtuloy garod dagiti isu asa ti Dios nga agtukar kada. Isu na daytoy iti kapanunutan iti maysa ken maysa kada kayo nga saan tupulos ay ayatan ida marukod no sa dinno iti kayat na turungan. Ken kayat na nga aramidon kay batugan ay ayatan ida. Iti espiritu a mga iwan iti maysa ken maysa kada kayo. Tapno iti kasta da kumalaeng ay ayatan nida nga agbanag. Nga dagiti isu pannakawis iti maysa ken maysa kada kayo. Agbyag kayo nga rod iti pudno a kinaimbag. Daytoy a panunot iti maysa ken maysa kada kayo mabalin nyo pagdayaw iti Dios. Uray kuma iti lasagsan nga agbalin ulitek manen kada kayo. Nga mabalin matlaang ay ayatan nida nga anak nga iti daytoy a panunot ti manglapad karigiti amin na naimbaga kayatan ti maysa ken maysa kada kayo. Daytoy panunutan kuma iti maysa ken maysa kada kayo kadagitoy nga kaurasan a panapangagyo ay ayatan. Awan iti mabalin amang lapad iti panunot ti maysa nga tao no di iti maysa nga makinikon uno nang tidan iti Dios ken kuana. Isot gapunay ayatan nga no iti isu abagi at dangarot a malaputan ken adda a maipup. Iti panunot ipukaw na kumangarod iti rag-o ken ayat iti Dios. Nga naggapo iti puso ay ayatan ida. Ket iti ngiwat ida idayaw na kumangarod iti isu nang awis kada kayo iti adin numan na suli iti daytoy alubong nga nagpadagan dagiti saka iti maysa ken maysa. Kada tapno iti kas ay ayatan. Agduras ti maysa ken maysa kada kayo iti daytoy a pamati ket di kay tupulos may busan kadagiti naimbag at sursuro. Pamaypay ti maysa ken maysa. Dagitoy ay ayatan ida dagiti maypay kada kayo kadagitoy nga kaurasan tapno iti kas. Mulyon kumati maysa ken maysa kada kayo dagiti isu nga nagtakderan ti maysa ken maysa kada kayo. Tapno ijay ay ayatan ida nga anak mapnagkumay ti puso ti maysa ken maysa kada kayo ket alaen nyo isa. Apan nakaamiris no kasano iti kinagasat iti isu nga adda ay ayatan ida nga anak iti sidong ti panagpamati iti Apo. Ket dagitoy ay ayatan gapu iti ebanghelyo na ipay kada kayo nga awan metlang ay ayatan iti mabalin nga rod a makakubsat kadagitoy aban banag muti laeng metag ti panunot nga ipay. Ipay ko dagiti surat ay ayatan ida. Tapno iti kasta dagiti banag adda amas nalawlawag kada kayo. Ay ayatan nila. Tatiyag na nayon agmatibker kumarot iti maysa ken maysa kada kayo. Kadagiti isu ay ayatan. Ngayon akan ang siyempre. Kat iti parabor ken pamindisyon ibatik ida karon. Iti ayat Diyos at kumakara kayo itiyag na nayo. Diyos. Ni Kristo Jesus, gapo iti bilin ti Dios ama nang isalakan kada tayo ken ni Kristo Jesus nga inanama tayo. Isurat ko ken Timoteo na paypayso nga anak ko ti pambati barabor asi ken na ti Dios nga matayo ken ni Kristo Jesus nga apo tayo iti may kadwa nga paulo dagiti naulbo da sursuro ken ti ebanghelyo ti parabor panakidangadang iti nasayaat a pamayan. Kas
Sinawat ko ken ka, nga agpapit ako may ijay Efeso, idi na panak ijay Macedonia, tapno ibilin mo ko mga kadagiti daduma adida mangisuro ti sabali asursuro. So dida sangwen dagiti sarsarita paspasaw ken kapuunan nga awan panumpalan na isu apagkapuan dagiti suksupyat anang nangruna ngam ti panagserbi ti Dios nga adda iti pamati. Ngam ti pakaipaayam ti bilin isu ti ayat nagtao iti maysa puso ken nadalus. Puso an nadalos ken ti maysa na imbaga naken ken ti pamati adi balin-balinan. Dagiti daduma sinminada kadagiti yabanat ket napanday ti maysa nga awan kapapayan na apanag sarsarita ti maudi at arigagayan dat agbalin a manursuro ti linteg idinto adida maawatan uray ti sasawenda uray ti paniklikanda asita talget iti maikadwa nga surat parehas na mudlaon o Timoteo 1:3 nga agpatingga iti ay mali gana 5 kayon di umuna sorry 3 nga agpatingga iti 7 ti Paulo ti surat dagiti naulbod a sursuro ken ti ebanghelyo ti parabor panatidangadang iti nasaya at apamayan kasinawan ko ken ka nga agpati ka kuma iti Efeso idi na panak iti Macedonia tapno bilin mo kumadagiti daduma adida mangisuro ti sabali a sursuro ket dida sangwen dagiti sarsarita paspas dida dumasimina da kadagiti abanag ket napanday ti maysa nga awan kapapayan na panagsarsarita siya ti maudi at arigagayan dat agbalin na manusuro ti linteg idinto adida maawatan oray ti sasawenda oray ti paniklikanda as itatalget. Alagan ingkarina di kanto bayan inggan at panumpalan ilayaw tayo tinagan na inirig tayo tiyayat na amin na parswa basul ay sinubot na basul mo ken basul ko inkarong Jesu Kristo sumapakantay ayati apo babaen panagtumbal mo. Yung sarili upang makapaglingkod sa Kanya, ang lamesa po ay handa sa bawat isa po. Mic ka. Kasama, kenti Diyos Espiritu Santo nga umay na nangipaay ti adal kada tayo. Yaman king ragsak na tuyak manan sangwanan ta makangagap ti adal. Padlaawan ko kayo kay tinaimbag nga agsapa na miss ko po kayo. Miss you too. Ada nga min nga Lagi naman kayo nakikita. at dati decision nga nakaplano para kanyak nga haan nga naipalubos. So nag-decide ako nga agtuloy silurot ko adi nga pansarilik nga desisyon nagsisi ako man nasa huli ang pagsisisi nga ko nadangaro. So agyaman ako kana ni Apo ta hanap nga binaybayan ug di mga pagsubok na intud na kanyak adi ti nagpatugkor kanyak na agtultuloy pay agi paayak ti may isang nga himno sa kanang bayo ko kanang nga salamat o Diyos sa pagsubok sa buhay ko at ako ay lumalago at tumitibay Diyos salamat din natutunan kong magtiis kahirapan man o sakit
Nanasin ko. Nango Diyos, amat ayo yan. Espiritu, may man lang idalat ka na kayo, kaurasan, kapagkat, ay kaurasan mo ay angin. Diyos, di tayo kumalipatin, iti panagyaman kina ako kayo, tayo di ka na tayo manan, iti kong daway nga makikipagmaymay sa nga agarami, iti padayan na, ni Apo tayo. Umayan ko lang ipasa, iti surat ko na ipaay, ang kaurasan kapagkat, ang masarakan ito ay umumangatin mo, Diyos, masaot iti paulo na. Ay pagkapawasan sa kanya kayo ang kapaksa. Ay at po, ang nagkamangkot, safety, mas pagkaya ko. Diyos Ama, Diyos Anak, at Espiritu Santo. At kami mo, na nangitaay, imay sa atas panagtayaw, anas kumakitit lang tayo ngayon. Itag tayo kita nagtayaw, kaya ako at daan kay ragsak di puso. Kasi pamagat natin kantaan, lagitan tayo nga kanayon nga no. At lagi kita tanad nga sumangkay nga hantay nga aya, lagitan nga ni ako. Mapalalwen, tiagsin na ay tadda ni Jesu Cristo, subsubay bye-bye ang amin na naglabas, amin na nagpas. At damay na pipintas, ludi ka at tararan. Pag-ibig, panghating, ken panagserdim, isubo. Lagi pemadana inimbal nga langay ayat kan siya. Di ka pa'y may bayan, uray pa'y sa dinuka. At tangan ka na yun, mukha sa pulang mabaling na katungkulan, napiyagong tuloy. Nagumika, ngen na pukang awan tulus di nabati, layap niya. Lagi pemoda na papating, nga aguluran ka. Palito kami nga datar na, ragsak di ang patigan. Awan ikila dunit, mapunas lulwa, manyapay kat sa pulen, kapyagong
bayan. Kami nga mababait na nga sumangot nga po. Kung mo rin ang kasunod. Nagyang mga gumawat iti pamakawan kami panagyaman kanya. Kapag ano nga magpapama iti naldaw alpal. Kung mo rin ang kasunod, dalatangay nga. Dalatangay dalatangay nga si kakaputak kanya na anda nga si tutap kernak nga anda nga sumangsago Nakakikidam. nakasat anda may tutuloy ko ta anda may nga pangipay ta awang kas kanagdayo takdal nga kanagdayo Kumaupay ka, likod narway, awan na side, apagdamangan, mapulpukan ka, tiknam nga daksen, si pamanunod ken kani Jesus si pamanunod ken kani Jesus luawan gayem makipagrit na dalan na pagkat manikanawa di papanunod kan kani Jesus ata itatibay mo ay walang laga uray sa dinong titaasin na sumuruten ka si papanunod kan ni Jesus nutis tulisu sumuruten ka ni Jesus ada asumip sibay mangisalakan magikanawa at sibay mo ay wanan na ka di ka abot di ka agkapoy mutirabi ulit na seple di ka abutan di ka maupay ni Jesus ada asumit sibay si papanunod ken ka ni Jesus luawan gayem makipagrit na dalan na pegat mangikanawa si papanunod ken ka ni Jesus Ano yan, tingnan natin kung galman sa Batabuyukit. Ano man, right?
maligaya. Buong pagkatao sa kanya'y alay ko. Lahat ng kabadayan Sa buhay ko'y ingatan, sa kanya ipinagsagdan, pinagbiling lubusan. pag-asa, natagpuan ang tunay na Pagkabitak ko ng aircon dito, nagputin. na napanagdadago. Ngarod kati naabutak tatay jay naitad nga mensahe tatay nga kuna nakat maawatan ko matunggal maysa iti pagsasaadan tayo. Hanyo ko mga ipangpangruna iti daytoy alubong kuna nakakapsat. Ipangpangruna tayo kuma iti na espirituan a panagarami. Pudno laon ay kakapsat. Kat kuna napay tatay kat dagitoy ang mapaspasamak. Hanto nga naala jay term na jay panangisurat ko ngam jay taray ti utak ko kuna nakat haan nga daytoy ati nga pa mapaspasamak kat maiparang maipakita kada tayo tapno ag panunot tayo. Kakabsat iti daytoy naitad kanya tayo nga uray tayo langay nga mailitanon naipupok tayon naipupok tilasag tayo pudno launay. Kinatao tayo, ngum ko na natatay ka saan ko mga maipupok kat jay ngay panagaramid tayo iti pagayatan ni Apo Diyos di panang isuro tayo di na espirituan nga aramid tayo di kumati saan nga naipupok kat napanakakabsat ito'y surat nga naipay kada tayo kat bilbilin kakabsat iti turong na kat kakabsat ito'y Kolosas, Kapitulo 2, dakil nga sa lutsod kada tayo. Tapos no launay nga, kanayon na, artoy tayo, na kabangon tayo, no, di naman dyan nakapakliban tayo, ide, kat may bangon na tayo ni Apon, kat apay ta, may maulit-ulit pay laang dyan ngay, maulit-ulit tayo pa ilang ngay di nga pagsasaadan tayo ngay nga napalabason agsublikan tuman ijayon di adal mo idi nalipata mo at di kasi kakabsat iso nga panunutan tayo ko mga idi na biyag ni Apo gapo iti panaka idi natay ni Apo idi panaka pataw na di jay ngay panangilan sa G-Cross kat karaman dagi jay nga nagbasbasulan amin nun idi nagungar kat karaman tayo mat nga napaungaran kat dagi jay napalpalabas kuman nga napasamak idin kat adangay kumadji step na ngay nga agrang ay tayo tapno iti kasta ngay kat ada iti pan makakitaan nga da tayo nga rudmot kat ada tayo iti kastoy nga sekta nga mangiturong ngay adji ngay pag-upgradean iti tumunggal maysa ket iti 21 di kay iganan, di kay ramanan, di kay sagidan. Ammo tayon kakabsat nga dakes ta inaldaw-aldaw nga may palpalagip. Matlaang kada tayo ammo tayon tuwing lawas ada may palagip nga daytoy iti dakes ammo tayon daytan kakabsat ta. Idi ka na tayo ni Apo iti kapanunutan. Tapno mailasin. Dayjay nasaya at ken madi. Ket apay nga ita maaramid tayo pailangon pudno da tayo ngamin ket tao tayo laam no perfect. Kunada nga rod nga nobody's perfect. So nga mararamitan tayo dagi nga banpanag ket kasapulan tayo nga rod ko mga nga amirison tapno iti kasta malisyan tayo dagitoy nga banpanag takunan nga rod. Tainik ka na tayo nga rodan iti bilbilin nga tapno may dyan tayo dagiti dakes. Madi na tayo pa'y parparigatan ni Apon. Ikan na tayong tuwing lawas iti guideline. Tapno lang may tuwid tayo dagiti banbanag nga kasapulan tayo ko mga ituwid. Iti 22 banbanag amin ang mapukaw dahil iti panaka aramat da amayan nurot ka dagiti bilbilin ken sulusuro dagiti tattao.
kunan nakakabsat dagitoy dagiti ngay nainlasagan nga aramid tayon. Nung masurutan tayo dagiti nga panagar-aramid. Ket iti pa naka adi ngay bilbilin na daytoy ket nananay ko maiti pa nakaawat tayo, maipaay iti panagamu iti palimot nga Apo. Tapno iti kastakit saan tayo ngay nga malipatan dagiti nga banpanag ngem adi nga rod ko na tayo nga tao tayo lang maminsan ket malipatan tayo. Dayjay ngay ket kasla ngay no madi tayo makapanaw dijay ngay nga panunot tayo awan ti ag-upgrade kakabsat. Iso nga pudno dayjay. Ngamjay ko na ako no dayjay ti panpanunutan ti tumunggal may nga tao tayo lang awan ti ag-upgrade. So kasapulan tayo matlang alisyan dayjay ngay nga panunot. No dikit ti iyaramid tayo kang runan kanyak nagsasautat ta nga dayjay ko mga step ti maaramid ko. Ket mapanakakabsat ito'y Timotyo 1, kuna nakakabsat ti Paulo na ipalagip nakin Timotyo dagiti bilbilin na kami. Ngay ket kanayon met lang ijay surat tat ay jay mensahe tatay ni Apo Dios. Dagiti nga mapaspasamak kada tayo ket pudno launay nga dagiti banbanag sumrek iti kapanunutan tayo nasaya at narugit haan tayo dayta mapawilan. Umunag kakabsat ngam datayo iti honor daytoy nga bagay daytoy nga panunot isu datayo mutlaong ko datayo iti adda iti kabailan na nga putudon ikadon irwar dagiti nga kapanpanunutan tapno iti kasta mapatungpal nga rodyo ko na ti Apo Dios nga jay ngay datayo mapatungpal nga jay kayat na ngay nga mapasamak ka datayo nga datayo iti mangtingel iti daytoy nga impaay na nga kapanunutan tayo ket sapay la kadi ko makini Apo takan kanayon ko malaeng nga dagijay laeng nasaysayaat nga kapanunutan iti adda nga maisurreg ket daytoy lang kakabsat iti indak pa nakiinadal kada kayo ket naimbag nga bigat tayo amin maisupli kini Apo iti panangkaday. Madaydayaw iti may nga Dios ayaten nga kapsat ken kastamod kada tayo amin nga dito itakot sa pailak kumanta jay mensahe iti may nga Apo kada tayo iti dayto ikat adda nga kan nga butaw dagiti iso nga pagikargaan tayo tapyan milaw na nga kababait kuma ta di pailang muna nga kablaw ni Pangulo tayo adda di ipagpagana nga sa dino nakaikabilan na dagiti bukal nga dagiti Apo wenno dagiti sasao di taduma di gitalan taduma rabaw ti bato di taduma na ikabil iti na nasayaat nga daga wenno datay puso nga nadakop ti may sakin may sakit atakada tayo ket iti panag usbong na wenno panagtupo na makita ka dagiti tunggal aramid tayo hanggang nga kadagiti aramid nga makikita ti mata no di ket kang runaan datay nalimid nga panagaramid tayo ken salutso diti masanton nga espiritu kada tayo itatay nga hanya ba iti nakayaban iti may sakin may sa kada tayo nga na idiso iti saka na iti daytoy nga lubong kaya nga saon apay nga nabiyag ka wenno apay nga adda ka ditoy lubong ita nga agdama ket kapo kadagiti iso nga agdama nga mapaspasamak kunana anya dayjay nga nasayaat kinhan nga nasayaat nga magungguna tayo kuma sipot ka tayo tapo na yarig na ngay nga no halimbawa tayo ket yarig na ko na nga naikabil iti lasag iti wenno na ipuyot iti anges wenno dayjay biyag tayo at dapay lang itagdama kadua na ngay dayjay kararwa nga agbibiyag so ibig sabihin agbibiyag daytoy nga lasag at dapay ti may sa nga kararwa nga agbibiyag wenno nakasad iti daytoy nga bagi na nakabatay iti daytoy nga planet Earth tatta kunana pay ditoy nga gumaw-gawawa kunana nga kadagiti isu nga kayaten tayo nga no daduma maipupok wenno maikulong wenno malapkedan tayo kadagiti kayaten tayo nga ama aramid ngem anya iti maysa nga banag nga pasimudag na kada tayo iti daytoy itatang agdama nga
Han nga pulos nga maikulong, han nga pulos nga malakbedan. Jay kapanunutan ti may sakin may sak at tayo. Jay kung natin nga utak mo lang yan. Agpaiso, tano datay utak mo, kat kastalang ti kayat na, kastalang angam no inutam magngaluktan day nga kapanunutam, ay kadamat ti lugar iti mas na sa isaya at paingahan lang nga kadagiti. Kayat kukumajikas jay ngam. Ay, kas jay latan no di mo mat nga igawan ng paraan day tapanunot mo ngay kat hanggang doon na lang. Ngam ko na, daytoy nga panunot ngay nga mabalin nga maaramat nga makadanon gin maaramid na ay na makadanon kadagiti kayatan na nga madanon ngam daytoy mat lang nga panunot ti manglaped jay nasayat kin naimbag ko mga aramidem anya day jay tangrunaan na nga ipangpangruna tayo jay pa nagserbi tayo iti Apo. Ay na nabanbanogak tirabi ket nagregat met ti pumangon. Pil na pil mat tay bagbagi mata iso mati kung ko na jay utak mo. Ngam ko na di bagay nabanbanogak ndak pay kumakayat ti pumangon. Ngam ko nam di utak mo pumaong ka diditan naudikan. Ay kitang parang uyuden di utak mo di bagay angam no yung palugos mo. Agwet Dawid kapay na ang na dumanan de tayo nga di ka mga partakam kitidang na udikan. Hindi ka ay na dangkit na banbanog ka nga perme kat inayadem te magna tasayang ta eden. Diyos ko, aming nga masabat mo. Ano gan ano kawin no anak giramang kapay ka nagiti makakikita nga mata. Sige ko na nang nga pasangkir. Bari-bari ako nagang kumatiban bandera. Makapaulit nga ng kababae na maduktalan tayo itatangam nagsaya mo ti pinagsaon ni Ate Espiritu kanya tayo nyakit din nga naganat ngam bilang may isa nga tao kung nanay jay kulosas makipagbasa akman ulit ayatay nga kakasat apay ayang ay may katihungtong kung nadaman hindi katatayon tatasar sa rutsudan apay ayang nga naitawak pay na dito'y lubong nagadumat nga parikot ko awan lang na hindi lalaghanan di biyak ko nagadoon nga rigat ko apo kakasyan na kadidi nagpay laalangan kung natin no gatumanog at tutukot na gini parikot tayo ngayon ito kung nanatap tayo tatayumot lang ti mangil-ilit dito'y nga lasag palayain mo naman lagyan mo naman siya ng tas lang ay jibagim ko mga nga no puro staff puro ano di ba na ang di staff toys tingnan ko nga ang staff toys tingnan ko nga bagitan nga napasakan lang ang tanong karon tibya napasiksikan lang kahit ko no hindi ka na yung nakangkanang junk food anangay na salunat mo ikamot ati sustansya tabagim kat nag-ikamal ati sustansya tabagim irama mo mga ikati sustansya di panunod mo no nabannog ka walang forever kapatid hanggang agnanayon nga mabambanog apaunda ka agumada nga sikat maibusan ti piksa nga sikat ag high blood di ka nga sinang awan da kalain ka ay na kurang lang nga ay na kung natatay kutak mo inaramid tayo bagimon kung na dito'y Colosas 17 kararag ni Pablo may pay kadagiti taga parabor iti Diyos. Paulo na ati kat iso ti umuna kadagiti suamin nga adda kat iso amin nga banbanag adda ken kuana nati balikas no datayo kat pinabuludan na tayo iti biag kantay mga ruti serbina no sika pinagkatiwalaan na kani among mo ang tanong katiwa-tiwala ka ba hindi kat nga takay pagbagaan pa lang nagatong reklamo mo bis na nga nalagman pa nagtrabaho pinagpasalamat ka taday di nga nagrigat nga ba nagkintiwala nagkinyam intiwala nagkinkatampo na nga kayang niya po Diyos tukot lang tangatan panunutin nyo buong balay na intiwala na kinyayo di anak ka
Sika nga ta. Makagpautang ko tangin na man nagadugit tayo mo. Dumutami pautang mo. Kadagiti mga mapaspasamak kada tayong nagtakil titiwala ni Apo Diyos ngay nga kaya tayo nga pagtarkasan. Isud ka po na nga kitaan tayo laeng kin luktan tayo ti panunod tayo tapnon maawatan tayo katnuhan tayo nga maawatan iti agdama hangka nga kaagungot iti Diyos hamo nga sisihan ni Apo Diyos no di ka ikararag mo kin urayem patunayam nga karapat dapat ka nga pagtiwalaan iti Apo. Ikan tayo ti sirpi datay biag ngayon pabulod na kinya tayo tano na tayo kataptan. Nagpasan, awan biag mo, kun kunam nga ay nakampay lang ko mga tatatay na, nagadupay kuma. Ti bilang may isang tao, no di kat kumano. Matay ka, nagkumatay ka, naon pa'y pagproblema ko mga karubang. Palay mo, ready ko maam amin, tadi da ngay nga kaguratan aniniwam. Numay ka dito'y nga espiritu, subli ka nga espiritu. Tatano, bibiyag ka, ang kamag agin bibiyag ka. Walang forever. Dagiti mga pasakit, kadagiti puspuso tayo, gamin kas, jay lang kaunag, jay panagayat tayo kadakwada. So nga kas jay lang kasakit, kaunag jay anak kas jay lang kaunag jay sakit nga marik na tayo. So nga kas jay laeng. Jay guram magtan, kaput hamo makayan tag sapsapor day tabagbagimon. Dadam nga nayunam imbis na nga panag-anam. Nakasabat ka pa dita Facebook world ng nayon at damanin. So nga alwadan tayo dagiti masapsabat tayo. Batiin natin. Antayo nga bisitaen. Batiin lang. Antayo nga bisitaen. Ket no bisita, amo nga pagyanon. Nga isong tumot lang iti mang visit kin ka. So nga damot lang kanya tayo kakabsat. Nung maaawatan tayo, nung haan, naglakad sao. Nung sikat ti adadjay. Hanga na imot ti Diyos, adang ti aramatin na tapong mang tud, mang lawag king katap no niti kastahan mo nga at susukot iti pagkrigrigatam. Kin kuna na pay nga mo nang dawat na iti Apo kanya tayo iti tingal daw may nga mapnek kumati puso kayo. No nabsog ka nga ang reklamo urian niya tinaipaspasang kin ka nga taraon na spiritual kin iti na inmaterialan. No adda iti panagyaman mo, nabsog ka. Umanay hanga kurang una na pa dito tatlo maiwasan tayo DJ ngay isuti ulo iti bagay kaya nangasaon ti iglesia isuti poon iti nauna nga anak kadagiti na tayo taknon kadagiti suhamin isuti katanukan no pinagtiwalaan na kamot ni Apo Diyos no pinagtiwalaan na kamot ni Amo mo no ka namang feeling amo ka na dyan ay pinagkatiwala lang sa'yo ang anak kaya feeling mo anak mo na yun huwag kang maging mayabang tinabit na ano adutoy kamot under Union Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada adoda ada ka ti UECFI na italagking ka nga agbalin ka nga opisyal ay kapil na pil mo magtan tatay tugaw mo di ka magtan nga agupra bilang may isa nga naikabil kin pinagtalkan iti Diyos uray hamo nga amo aramidem kanang agpaspasagit ha. No tagadengdeng ka, agarami ka. Ako na masabol iti panagtungpal kin panagaramit iti naimbag. Ket ti panunot lang iti maysa nga inang tedan iti Dios iti biag iti makalaped kadagiti. No kunam nga masadot ka bil nga bil mo latta. Ngem no pagimbagan tumati pagkagagitan pil mo kuma. Napipil ko. Yung napilpil ko man. Ako. Anya, tinaano si Diyos kada tayo. Papanak man na yata nga kapsat ka na yun na ijay Timocho. Talaga nga nagado iti madalapos nito.
Kat di da sang ay Timoteo 1 iti kapit ay bersikulo na nga 4. Kat di da sang dagiti sarsarita paspasaw ken kapuunan nga awan panungpalan na isu nga paggapuan kadagiti supyat anak ng runangan ti panagserbi ti Dios nga adda iti pamati. Sarsarita nga paspasaw nakiangaw-angaw ka, nasupraan nyo, nagpungtot kamat, nalipatamon. Day kukuway ti Diyos. Napukaw amin nun. Di nakita da, day jay pinagpungtot mo, itatay, di kalman, awanon, dagi di na imbak iti. Day jay ti alwadan ti may sakin, may sakata tayo ayatin na kapsat. Tano ti sao, nagpanang tayo mat ti sao. Nung napay na umay kagsao dito isango. At ako mamot kawadwadan na. Kababain mo, naglalain mo lang. At ako tagdudo mga paglalaingan tayo kakapsat. Depende jay kaya, di may sakin may saka na tayo kinda jay ngay ni kuna na ngay nga voluntaryo nga panagaramit kin panagitid di bagbagi tayo. Kangrunaan kadagiti kukwa iti Diyos. Dandali na lang ako nang nga napartak kayo magkadagiti bukbukod yung nga bagbagi ngam na apay kadagiti kukwa. Namamang namin nga nasipin ang ibagat espiritu. Ngam kasdi di pa nakaawat ko. Naglalain tayo kadagiti bagbagi tayo, kadagiti paglaingan tayo, ngam nutuko pa iti Diyosen. Apay tayo imutan tayo. Amo yun no, di na tayo nga inikan iti oras tayo. Kadagiti na pag naglabas, i-balansi tayo ngay. Idi na ikulong tayo, di na COVID tayo ngagpapada. Anya iti tinartaray, dagiti panunot tayo. Kinila